Elelele atua. Itaimi uma. Amen. Olo tato tapuai le tupu male ali'i o ali'i. Amen. Today is a day that we remember that Jesus is the King of Kings. Hosanna, Hosanna to the Son of David. Ie le tusi o luka fai mata upes fulu maleiva le talana ya Yesu as he's riding on a donkey and people are laying down their palm trees or laying down their coats or lato ofu talatala. They've laid it on the ground. Isawa Yesu o no yo le tupu ya tato manatua le neitaya o le tupu le tato te tapua iyai. Amen. O le atua o Israelu. So as we worship him, as we praise him, let's know who we serve. Amen. We serve the King of Kings and the Lord of Lords. Hallelujah. Rises upon you, see your deliverer come. Clap your hands, all you people, rejoice and be glad. You live in the islands, for the Lord your God rises upon you, see your deliverer come. Though the battle rages fiercely, stand and see the deliverance of the Son of my glory. Break your darkness, see your deliverer come. Sing and shout, celebrate Jesus Christ. Many days, uttermost silence on the earth, rejoicing God's favor and His grace. You're worthy, yes you are, highly exalted in this place. Power, love, liberty, victory, sound mine. I give to you, don't hesitate. This is your greatest hour, see your deliverer come. Power, love, liberty, victory, sound mine. I give to you, don't hesitate. This is your greatest hour, see your deliverer come. Sing and shout, celebrate Jesus Christ.
and exalted in this place. Amen. Oio le tupu tupu, oio le ali'i o ali'i. A tato whaasolo tato whai taulem ta upu nai sfulu ma le iwa le tusi o luka. Nai whai ia le au Phariseo, or the Pharisees to Jesus. Yesu, a oa i au so. Tell them to stop shouting these messianic prophecies. Stop shouting o oio le tupu ele o oio le Mesia. Afa mai le talia Yesu. If I keep these people silent, afafile mu ya tangata nei e alalanga mai maa. So this morning, fa manuia le atu yo mato loto, e vi ia lava le atua. Be mato te pepese, be manaya le pese, be le manaya foi. Be manaya foi mato la e, be le manaya foi. O le atua lava ia e vi ia. A o le awa noa wa mātou maua. O mātou le au pepese, le au tāla au, o tātou fo i le nei tai au. O le awa noa wa tātou maua. Tātou te vivi ai ma tātou tapua i le tupu o tupu, ma le ali'i o ali'i. A ausu le nei pese, e whaafetai ai o mātou loto i le atua, ma tātou whaafetai le atua, mo le awa noa le wa tātou maua, a wao le atua e bi ia lava ia. He will always be glorified. A tātou le alalanga atu, o lae vivi ia le wa nimo nimo, a mene o ngalu o le sami, they're worshiping, a muia tātou. Mo le nei awa no ia whaamanuia le atua i lo loto le nei tai au. Swafa manu malo Yesu Keriso. Amen. Praises to
Hallelujah. This is a sacred week. Ole sale nei fai ngo ole sao Bama. Palm Sunday. Ole sai fai loai le malanga fa tupu o Yesu. E fa popo atuai le sao noanga le fai au le tai au. Ole vai asu pa ia. Na fati eti e a Yesu ile asini. Ma fola off. Malato tala au. Malato whaapea atu o sanai le wafio mai le suafole. O e na mua mua, ma e na muli muli, malato alalanga e sili sili o Yesu. The King is here. O le mamalu le na, i le vaitau le na, leo o mai le tae au le nei, whanau o le atua. Whai mai o le motu tangata ua mua mua, ma e ua muli muli. Wa lato ala langa i lato ma whapea mai o sana i le alo ta vita ia manuia le afio mai le swafo le li o sana i mea o pitolunga. The crowd that went ahead of him and had to follow him and shouted, Hosanna to the Son of King. O David, blessed is the one who come in the name of the Lord. La le mele la tato faya le tai au le nei. O la tato fai lo Yesu o yo le tupu tupu. Tato te tui lalo lo tato mamalu. Tato te tui lalo tato tangata. Wana o Yesu le tai au noi. Le nei, he is the King of Kings and he is the Lord of Lords. Hallelujah. Le ale me tato te fola tu ilumo le tua le nei tai au. Le loto fafitai. Le loto le vii. Whapea tu ia vi ia oe Yesu o oe le tupu moni. Yesu wana oe le ai se tasi e tusa ma oe. Yes, mato te tutu lai le nei tai au e whai lo atu lo mato loto ya toe. But sia lo alofa le nei tai au, the King is here. Yes, his name is Jesus. Mamaina lato tala au mabatu lato off with fola, they offer something to Jesus. Lada meta to te offer to ile tuele nei tai au ile loto e fama walalo. Yes, abakosore kesetea. Yes, we offer ourselves. It's more than enough. Oh, it's Lord. You are the King of Kings and the Lord of Lords. Exalt, Hosanna, Hosanna to the King of Kings. Yes, Sarakoso to Jamba City of Kansas.
tu lau taulanga, lau patsi le tua le nei tai ao. Yes! Ifo ya moe. Alalanga tangata ia te oe o tangata. Mato te ofo atu I mato. O le tangata malana le leitai ao e whapenanga. Fio oi le viinga. A fio oi le mamalu. Ie manatikos. Yes, Lord. Fio oi lo mamalu lo mati mamalu oi falapago malu oi. You're worthy to be praised. E mamalu oe, whaababau oe. Fio oe le vi inga I le leitai ao.
Sa atu loto lau whanau. We exalt you alone is worthy. Ia tupu pea oe. Let us have less. Wata vai matou. Ia tupu pea oe whavavau. Yes, Lord. Glory.
tātou te whawhia I leo le vinga. Yes, tātou te si o tātou lima ma tātou I vi lei. Glory, glory. Exalt your name. Everyone exalt the name above all names. Every knee shall bow, every tongue confess that you are the Lord of lords, the King of kings. Exalt your name, exalt the name of Jesus. Glory, glory, glory. Exalt you, Lord. Praise your holy name.
exalt the name of Jesus. Standing boldly before you. Yes, we bow down and worship. We come deeper in you. We bow down, worship. Exalt your name. Yes, Lord. Jangai chacho cheulu le mamalu. Let's move deeper in His glory. Praise your holy name. Yes, Yahweh. Yes. All right. Oh, yes.
Atou te ifo atu ya joy.
vi taler for malo lungal tayavlen silo lima. Yahweh is here. The power of Yahweh is in the house. Yes. Maa'ola umay bala aule swafa yova. E faula ina ilaso. Yes. Silo lima. My fire to the malo no swafa yova. Babara kotso kosoria kisiti yamasia. Yes. Mato de suli mamao. In the name of Jesus. Yes, and Famalo Longa healing is ours. Mama Syria Koso Soria Masitiria Koso. Yes. Yes. Olonga Luer Famalo Longa is so no fallen. Yes, I shout I out in Jesus' name, everywhere. Yes. Glory, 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 glory. Yahweh, Yahweh. Batile tualele tayao. Exalt you, Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yes, Mama. Shout for joy, shout for victory. Healing is with us. Yes, the Master is here. Yes, Lord. Glory, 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 glory. Marakosotsotso. Yes, yes, Lord. Tulo limata ulo fata. Put your right hand on your chest. I'm blessed. Whoa, manuia no oe. I praise your wonderful name, Jesus. Io e fava watu lau pati le tua le nei taiao. Ao e manuia le nei taiao fa I lo atu le fifia. Le pati o tato lima ele lei o ia. After lo fa maoni ai macho. A mato atu oe ma mato loto e fa maoni e te fa sanga mai. E te liliu mai. E liu mai o fufonga ia I mato. Pa aftai le tapu o inga le nei tai au I loa fio ia I mato. Tuina atu le nei yaso. Me o mai whaia ia I laloifo le wha unga lo wanganga. Ia manuia o tangata yo manuia. Le mātou te talo le lama, le mātou vi inga e wha popo atu le nei tai au le pati o mātou limba. Ia wha manuina le suafa o Iova e wha babau. E wha babau. Amen. Tātou walala mai lalo wha aftai. Tuilat pese le whi pese, ta pena mali tātou trauma team. Ia on tātou wha fonga le la fionga le tua. Oh
Le o iloa mai elo matai. Le tinga o tinga. Ele o iloa mai elo matai lo tinga. Mai fea e oe. A o fea foi e te alui. Ua o sola ese mai lo matai o sarai. Ia e toi foi nei lo matai. Ma ia e wha mawalalo atu ia te ia. Ua e tō e te whānaua se tamatane. E te whaingoa foi a te ia o Isamael. A ua whaafofonga ina i Jehova lo tinga. E whai o ia matangata e tusa ma asini o le wangu. E whai fo i tangata uma ma o na fili. E mau fo i o ia i luma o na usou. Le atua wa o iloa nei o oe o le atua o lo matai. Awo le vai eli na e tali mai o tinga. O iloa o le atua apere amo. Le vai eli na e whai nua au ilo ngalala ma o mawhatianga. Le vai eli na e tali mai lo manao. O winu yo manuia. O le asole nei. O te whaingoa ai le nei mai eli. O pere la loi. Every need I have, you satisfy. Hear my song, Lord. You fill me with music. Hear my words, Lord. You fill me with praise. Take this moment, I just can't waste it. This one is yours, Lord. I give you this day. Hear your children.
Oilo ingo. O hao Yakopo. O te le tu ua e se longa te wha manuia mai hatea. O le ale to e ta ua oe o Yakopo. Au le a ta ua o Israelu. O pei oe o se tangata e tau ma le atua ma tangata. Manu mano ai. O penieli le nei. O le ele na o wilo ai le atua. Na ia wha manuia ai fo i hatea. Mai ala vea i mai hatea. Masau pati mo Yesu le nei tae au. Tato e kalesia. O penieli na whaingoaina e Yakopo. O le ele o whamanuyanga. Na whaali ai le atua ia te ia. Na ia i loa ai le atua. O le vai eli. O pere la loi. O le vai eli. Na whai loa ai le angelu ia akara. Ia wha maulalolo na loto. Toi foi. Toi foi e wha to ese ilo na matai. Wa mato wha ingoa ina ele o ele o le wha manuyanga. Oa mailo ele le te iai nei. Oa maile ele le tātou te iai. Wa tu uai tātou e le atua. Le tō vine wa to ai tātou. O manuia lo wa inga. O manuia lo wa inga. O tātou manuia i le sasaa mai o le upo le atua. I le aso saa malona whaali mai. O manuia ai o tātou loto. O tātou sapi le ele lei. O le ele o wha manuyanga. Wa whai ai tātou ma whato anga le atua. Wa whai ai tātou ma tangata. Wa tasi tātou le unity. Tātou te ngalulua ila na ngaluenga. O manuia lo loto ele wa tuina ai tātou. O manuia lo loto ele wa tuina ai mato. Whawhitai le atua. O nao ele o whamanuyanga wa tuto ai tātou. O nao Yesu. Amen.
maile. Le fionga le atua na fola mo tātou wa yaso lea. O se mea ina le lei pe a fai e mafuta whaatasi oso. Whapei o le sua ue le lei. Ta feifo i le unu. Le ava. E o le ua ofu. Papenala ngona o le lei tae au. Le ta feifo le wha unga le atua. Le ngate o tātou mātua. Ia o wha solo mai, wha sia o mai le tātou e ka le sia. Whaaftai le atua le nei tae au. Ia le lei whaaftai le aunanga. Ia le toa mate, sunga le whaafengenga ia. Te whano, ma le whatua ia sā. Ia ma se whaile au ngā lulue, sunga le whaifi au nei, mātul pa ia le whaifi au. Ia le lei tātou te whaia mea uma, e fusi. Tu whaatasi. Tu le fata e vi ia ai le tua. Le nei tae au, whaafeloa i whaapitoa i o tātou mātua ia den mamam. Ia, vi ele li soifua. Lau le lei, au mai e le tua tātou te fia ai. Whaamalolonga le tua ia ila ua vi ia le li. Whaapitoa fo i le whaatalofa i le nei tae au. Sunga le whaafengenga ia Mautele ma le whatua ni tau. Mai lo tātou ainga, i te tonu o Melpone, e Victoria, ia leo tātou mafuta le nei tae au ona o nisi fufuanga pe ona tātou iai. Ia leo whainga luenga, ta whilo i atu, i sua fo Yesu. Mai se foi, ia, o le tāpo inga leo sina o le kālesia. E tai te inga, sunga le whailu tusi, senga to ina, senga fo te akono mo faltua. Vi le li le nei tae. So stasium fain mafuta le nei yaso, vi le li welcome. Talo fatu. We fo i fai ona mafuta mlanga mai, ile umau atu, Samoa, fia lava se mea o penao na au mai ai whaafelo i atu tapo ingo le nei tae au ile suafo Yesu. Whaawau le whaunga le tuela na upu, sunga le whaafengenga ia Pastor Mautele, o leo le afola le fionga le tua, mo i tātou le nei yaso. Ia, na tu foi la foi pese usu mai le latou pese ia ona fa solo le tatou por kalame le nei aso le sa nga sa ia le tatou nei uma tatou fa longo le nei aso ia fa mni tele le tu le tatou ainga o swafa Yesu fa ftai in the highest, let our King be lifted up. Hosanna, Hosanna in
It is the reason why I'm here this morning. Oh Lord, if to lift you higher. Thank you that you are present in this place, oh Lord. We thank you. Aolei, saunola wa fionga inenetaya. You have blessed your people. You have blessed your people. Through the songs, through the times, through the items. Oh Lord, we thank you that you work in miraculous way that a human mind will never understand. Thank you. We give you glory, honor, and praises, oh God. Birthday Yesu, iyo efamabauno na itaya. Alay mato talo. And all God's people say amen. Amen. Kama telefaka alo faino lima ngayo jafa. Alala ilalo. Avela ese participaman wia mole ngalwenga le foi pese in itaya. I may say for the drama team. Thank you, Pastor. You may be seated. Woo, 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 woo. Are you okay, church? Hallelujah. Good to be home. Good to come home. But it's better to go up. Are you all right? Ele lei sau le ainga. Ele lei fai no foi le ainga. Ai si dia ku le awinga. Praise the Lord. Sa inye kaya. Ele me fa tanga le tua mo ta tou ya. But I thank God for his presence here this morning. Macam mai viinga, ya, saul po kalamele. Drama team, ya, mas for your ngad wenga le for pese nei tai. Church, don't waste your time. I encourage you. Awang ye mau lo taimi. Hallelujah. Baftai nei tai le tua. Dad, Mom, thank you. Leva no Fatanga il pulila ai nei chayao. Ai voi le li lana fa malo longa. Che olua. It is good to see from afar that God is working through you. Ya, di ele after ile tua. Fa awaulan fa malo longa. Langa ole la mepo le lien. Ale pong sale lang. Le tua malol tau ye li after I foi pelo fainga wengamba for le tua lo chou tiu te mo lo chou faiva lango foi ta chou ma tua il ta chou ngal wengai o kilani nei malol tapo ina ya sino le kalesia ai lo chou talo ai lau tō talo. Ya, manui ai ngā luenga. Tai ina le kale sia I sunga I tō ina ma wharitua. Ma soi tia kono ma wharitua. Ya, sunga I le whailau tusi malona wharitua ole. Kapiteni ole. Au ngā lulue. Ia le li. Pa ia ia te jas. Yo lava I aloma whanawiti. Ya, ai foi stasi fai on dato ta pua I mafai tau langa I nei taiao I Yesu ta alfatu fa feilo I nei taiao ya oi foi o mai moina sau ninga I nei taiao ya vi le tua ta manu ya tu le tua foi ta tu ai ngai Victoria ya fai le leile nga ruenga Yesu praise the Lord
Maua lea wanoa, malanga mai foi ono nisi o fufuanga, ia maua lea wanoa tātou te mafuta ma whailoa i renei tai au. Sua lau tusi. E sotono mtapu sufitu. Praise the Lord. E sotolon tau sufitu. Ea, e mana ial tātou whai tau whewa wai. Whai mua se ia, wha umale. Tau pulea, ale e oa se tala noa foi, ea a ua. Whai tau tātou. A Maa'ola tu say amen. Praise the Lord. Ona ole ole wha pot tonga umalama, ole whanaunga Israelu nei le vao sina, wa sava vali la tau e tusa ma le fionga a Iova. Wa la tau tola wapi refiti, ai le ai se vai, e inuai le no. Ona whinau mai leo le nuu ia Mose, wa la tau whai mai a te ia. Au mai e se vai a te mātou te inuai. Ona tali atu ai leo Mose a te ilatou. Sa e le mea tau te whinau mai ai a tau. Sa fo le mea tau te tofo ai a Iova. Ona fia inu leo le nuu i lea mea, wa la tau mui foi i a Mose, ua whai mai. Tale mena e ave, a e ai mātou na i kupito, e fasioti ai a te i mātou, mā mātou whanau, a toa mā mātou manu i le fia inu. Ona langa leo Mose ia Iova, o whape atu. Sa e mea o te whai e le nei nu, e toe na lātou whitongi mai ia te au i maa. Ona whetalai mai leo Iova i a Mose, ia e alu atu i luma o le nuu, tau te o manisi to i ina o Israelu, ia e ave fo i lou lima, lou to na e tai ai le vai tafe, ma e alu. Whauta, o te tuai au luma i lunga o le papa i o repa, e te taia le papa, o na puna mai ai leo le vai, e whenu ai le nu, o na whapea leo le whaia e Mose i luma o le to ina o Israel. Wa ia wha ingoa fo i lea mea o mase, ile ma me ripa. Ona o le whinau o le whanaunga Israelu, ma lo lātou tofo i a Iova, o loo whaapea ane, ua ia i tātou e a Iova pele ai. No mai leo a maleka le tau ma Israelu i refiti. Vai ane leo Mose ia Iosua, ina fili ia mo i tātou tangata, tau te o e tau ma maleka, o ata e au, o te tuai le tumu o le maunga, ma le to'o o le atua i lo ulima. O whai fo i Iosua e whapei o na whaiane o Mose ia te e tau ma amaleka. Wa e fo i o Mose, o Arona, mahuro le tumu o le maunga. A si i lunga e Mose lo na lima, o na malo atua i leo Israelu, a tu ufo i lalolo na lima, o na malo mai ai leo amaleka. Sama mawhalima o Mose, o na la ave leo le maa, tu ai o na lalo, o na tia ai leo ia. A Arona mahulo na la ta ofi lunga o na lima, o le tasi le tu, ma le tasi le tu, ua maua o na lima sa se ia ngoto le la. Ua la foi a maleka, ma ona tangata i o sua i le pelu. O na whetala mai leo Iova ia Mose, i nā tusi ia le nei mea le tusi e whai ma wha manatunga. Ma ia wha matala ina i talinga o Iosua, a wā o te matua solo i sea le wha manatunga ia Amerika i le lalolanga. O na wha atua i le Mose le whatawhai taulanga, ma wha ingoa ai o Iova nese. O ia whai ane foi, a wana si ilona lima i le no whaali o Ioa. E tau e Iova le taua ma Amerika i lea tupulanga ma lea tupulanga. Hallelujah. O te pia wha maalosi mo i tātou umalawa i le nei tai au. I se
mata upu whapea. Tau le tau le lei le whaatua tua. Ina ua e iloa atu. O lai le atua le manu malo. Are you all right? Tau le tau le lei le whaatua tua. Ina ua e iloa atu pe maua i lau sila sila. O le manu malo lai lea tua. Praise the Lord. E tele taua le te whaasanga iei mau whaasanga iei. O le tele ia. A le mana o le atua. E te sila fia mauloa. Wa umana sisili fu o le manu ma. Lo, do you know that? Church, do you know that? The flag of victory is already risen. Le tatou te sauni e wha manatu. O ie kele i loan melio. Anga o le sau ngei la le ke i ngei ke whaafafonga mai de mele. Tau le taua i le whaatua tua. Knowing that the victory is in God. A le wha mauni yanga le nā, wa umana maliu, ke riso. Wa uma. A le anga o ngā upu muri muri anga. Mai ua mahea, ua taunu, ua whaide nei mo tahua. It's for us. Hallelujah. Praise the Lord. O le kala lea, ua maasani e lau whaafafonga. Hallelujah. Ai e sele maa ngai o le menga. Highlights mai ai lea nganga i loo wanganga. Hallelujah. Ia tātou observinga le taitainga. A tātou le observinga le taitainga. E le se winga. E ma whainga whaingei. Whai ka au. Whai ka laka au. Whai le siaso soa kuai. Whai le vaiaso lea koe whai. Ai o mai fua. It's nothing. I say because we are not observing it. E le o au inga e au se mea i le mea le whai. Kei lo, sao ngiu sao. A kawa le vale ale mea le lo wanganga. Observe le ka inga. Hallelujah. Praise the Lord. O whai kau le kala lea, au mai ma le kala lea. O whai kau ia i whai mai. Mā ngai ala makanga. Ua o le nuu, ua tutu lunga le nuu o, e tu sama lea fionga a lea tua. E tu sama lea fionga a lea tua. Anga ke malama i le story lea, o le tusio e sotu. O le ave ese mainga o le nuu o lea tua mai le mea sanofo polonga. Ai. Hallelujah. Le ala ua o mai. O whai kau iei ma pō lo whata. Ma o vai ai, le complain o le nu. Ua ngalo ia Israelu, se fulu wa venga na whai le menga nofo polonga. Ai. Just couldn't believe it. Ai a whainga kupu le vaenga lea. It's the same thing for us today. It's the same thing. Hallelujah. E ma whaianga ngalue. Ai me whai. Lai a se mea le o inga le mele whai. If you just come to church just for the sake of coming to church, wasting your time.
Aisha, you need to observe. Hallelujah. E hawa o hinga I ka ua. Amen. A hawa o hinga I ka ua. Wa tupuro ka ma losi. We grow. A kupura lo ma losi. Wa kupuro fia. Fia. Ele kau fai aku. Kako mele lea. Oi. Aisha, because wa tupule oli ju tongu yakte. Oi. Wa e loa. Observe me life. A life fai ale nge yake. Hallelujah. Oh, au. O kele la kula fai semea. Hallelujah. E kele la kue. Ka milo ai. What are you doing? I'm just observing where to start. E fa pe nga foi lo long cristiano. Hallelujah. Olo observing o ka inga ke mala mai. Pai mai wo mai le nuu. E tu sama le afionga ai ova. Sa wo lo le la lo kala. Wo mai ele ai se vai. O le fesili. Ma si la fiele tu ele se vai. Are you okay? A fai o lona nuu a le fai mai wa au mai e tu sama le fionga le tu a mai le mele o iai se pai ea e kai mi fa pea hallelujah e kai mi ke ngalu e fa ngu pe wo try but knowing, ele se tanga sau ngoa I lo finangalo. It is God Himself. Ole atua, who else? Sevanga na kele ilangona le siu fofonga ole atua sau ngoa mai. And I hope today you will believe in God and follow and observe the leadership of the Holy Spirit. Mose, tole. E meua, au mai ei mātou ni ei mea. Mātou mātou whāngau mātou man. E oti le fiain. Aele o Mose. He is just an instrument in the hand of God. Ele I loa Israel waisa. Se la ko kele observing a menga fai ele atua I aiku. Picto. Ele I loa Israel. Nga tusi ele atua le lainga. E pe ile mangua le tupito. Ala fe kamo e ile mangua. Israel. They didn't observe that. Ola fe ka ngisi ma la pikongu. Ala kalie ma ya la pikongu. Hallelujah. Aisha, ole tua, na tusi ele tua oi. Hallelujah. Lango ngofua ile ngu kasi. Ele o kusia se lenga yo gof. Pako a sau ngai asul. Pako a sau ngai a. Ake ma aile sangi le li. Ole a ele me fa pe ngai ainga. E mawhai anga lua ngofo ai ku kongo le malungi. Ai oli aris. Ala lava e fa sanga o e mea whainka. Tau le taua le lei le fa tua. Inga ua mauki ngoe lau sila. O le mangu malo lai le tua.
ole whawhenga malanga team. It's not them. It's for Jesus to lift higher. Ewe ya ole tua maualunga. But we do the best we can to lift him up. Ole whawhenga inga fwoi male whatua male trauma team. Ele o lātou. Ele mea whai ngā luenga I lea ao lea tua. Please, awangai mau kātou taimi. Walata mai le li. Walata mai le li. The Bible says no one knows. Nā sa iriria ka naka po a whea, sa wai. No one knows. Mea la lei whai mai. Maka ala I taimi uma. Awari taimi a kātou ke le ma natu ai. Ae, sau ai. Yesu. Lewingal tala. Ia Yesu ale mangatu malangona I taimi uma lava. Hallelujah. Ameleve sau pati mo Yesu nei tai hau. Hallelujah. Mose. Wai au mai mātou nei. Mātou mātou whanau mātou manu e oti whiainu. I wish la toki observing ale matau tia o lea tua I kupito. Angala kou iloa. Ele complaining. Ale whakao mai wa umanga sawa wali mai lea ritikai mātou. Ese ale atua manga. Amen. O le whaka au mai ai o le whaapokopokonga o vai. Ai sau ni ai le atua le awala mātutu e sawa wali ai. Le au mai le ere mātutu. E le ai se vai. I complain ai. They didn't observe the multitude of water. God divided it and make the highway for them to walk. And here they are. They standing on the dry ground, just like they walk on a dry ground, surrounded by the water, and complain. Yeah. Lalo me nga ke complain, ay maka-complain. Fiaing, fiay. Tau le tau le lei man malo, ina ua e iloa atu. O le man malo lei lea tua. Praise the Lord. Le wakali ni mga. Sa umo se fasanga I lea tua. Hallelujah. Sau Mose whasanga I lea tua. Mai lea tua Mose. To'o nganga e. Vai lua I sami. Ya. Alu. Ave kai ko inga. Ko ke o ke tu ai. I luma o nu. Ai tango e tale. Papa. Ai mai de vai. Mai ngā olea. That same rock that Moses strike and the water come. That same rock God strike on Calvary. So that his blood for the forgiveness of our sin. O le papa le nganga kaia. Ka whe mai ai le puna mai ai le vai. Whenu ai le nuu. Give them life. That same rock God strike on Calvary. Thế ta chúng ta sao gì? Qua mà nhắc. Lên à. Mấy vừa sau nó ngồi phiền ngay người lấy chạy. Lên sao như Kalau malang ah, cup. Hallelujah. Praise the Lord.
Wa umanga kadil manga. Ae lunga. Ole au kau. Church. Ole leia lau savadinga. Are you okay? Ole kātou ke whasanga I tau ai, taimi aso our whole life on earth. We fight the good fight. Ma sangi anga, maua lau whalongo sau na ngau jaku tama. As long as we live, we fight and fight the good fight of faith, knowing that the victory is in God's hand. Ale kali kongu la le manu ma lo la ile ao le tua. Oh. Kele la fale kong. Kele me ka e, kele me male pelepe aisha e kele o ilo atu le manu ma. No. Hallelujah. Ole tau ala le keusiano. Wa uma sisi le fu o le manu ma. No. E ki nga ele fa pele kinga ai mau kingo ai le lokto e mau kingo ai le lokto o le manu malo wo mona tapen e alu le lua tulo mau kingo ai e le manu ma to oia e kere I loa le valia. Praise the Lord. Mai le atua ia Mose. From God to Moses. And from Moses to Joshua. And from Joshua to those he chose. O le whatonunga le o le taua. Langa le wo mai le au tau. O le au tau le o le au taua a maleka. Ai whai mai tala o le tupunga e mai a e sau. Hallelujah. O le wha ngaua e sau. Le kamakik fōrele. A o le wha ngau le sa whawhai I. O le wha ngau le uso e sau. O I kere inoa fo I le whamkaranga. O e sau mai a kopo. Hallelujah. Le ala o mai I le a inga whai lako kaua. Pai mai a Mose Joshua. Fili. Choose. Fili nisi o tātou. Tau ke o e kau maama taka. A o au o ke alu I le maunga. Ma le to'o le tua I loo. Lima. Authority above all. O le pule au a lea tua. E leo tangata umanga o e tau le taua. Nga o ea nga fili. For you to know you are a chosen child of God. I say it because it's a power. Ole mana. Ole malosi. E kaua. Inga ua e loa. O oe o le acha li imale afa fine. Hallelujah. Ma ngai er kala yong ye le fai oe. Yong ye vanga liom tau mua fai besuma le lua. Tasi mai na saulo nga nuu. Ele ikalia o ia e ona tangata. Hallelujah.
Sululu, a oila tau umana talia o ia, ma whātua tua ila na suafa. Na ia vatu ia ile manuia. Ea, e tau ai mā tali i māwha. Fine. Pai mailia, e leo le manga o le tino, e leo le toto, e leo le loto. Ao ai, o le fina ngalo o le atua. O loa lala i le mea nei. O le fina ngalo o lea. Tua. Hallelujah. O le ke mga e tu watu ai, tu tongu i lau whaku. E leo se whae maungo kaimi. E ke tali tongu lo ma e mauti noa. I ko tongu ia ke oe. Le langi ma le ola e whavavau. Nothing. There is nothing can stop you serving the God that you believe. Hallelujah. Oh, fai tau le mele, manguia ia lo lokto. Manguia ia lo lokto. Lewa fai mose ia Yosua. Yosua, fili. Yo kia ngaka. Tau ke o e tau Maamaleka. Au, o ke alu ile. Maunga, male to le tua i loo. Lima. Aisalo. Ale fai upo e so i foi, fai mai. Ua o Mose, o Arona. Mahuro. Hallelujah. Waka vevela. Hallelujah lo. O lea, fai mai le fam talanga. A si lunga le limo Mose, ona manu ma lo leo Isara elu. A to i lalo le lima o Mose. O ngā mangu mā, lo mai leo ama leka. O le vā la le, o kū ya pe loke maka se ki whanga tūrou. In spirit, if you understand. Le ai le whaia se ki whanga le mengo kū wai. No, I'm just standing there by myself, watching the big screen that the Holy Spirit reveals. O ye kele malama fo ile me o le nganga pa ie sau ngo mai ma fa ali mai le me fina ngalo ia ile tu. Hallelujah. O ku ala o va ku wa alu ku di Amaleka. O va ku o lai lunga limo Mose. Kilo ku oi ko sau ku di sala elu. Vai ku ela o lunga o lai lalo limo Mose. Pai mai lo dokto. Oh. Kalo fai ai o sua mare au kau. Hallelujah. E oi kau le kaua. Ale mangu ma lo ma le fai inga. La le lunga le manga. Man, pastors, thank you. The leaders, thank you. All of us. LEM worldwide. Thank you for standing behind the leader that God calls to bless us. Our parents. E alango uloko kiti. God reveals and calls. Ole ala kukuko ingang soli. Kei longo fai tau ye. Pa fe tai le tapu inga. Thank you for your prayers. Ole awo kuku ngemo veku. Ole ele la iki ko inga yang ho ilungole. Monga. A fai e fase fulu tau sanga ngai yai mose yai kupitu. Fase fulu tau sanga nga leo ma moe yai ma moe ko inga fo le mitianga. Olongo wingo va fulu tau sanga. A leo walo le malanga.
I don't know whether this is ua se fulu ngeo kausanga kalunga opo o se fulu lima winga waiva se fulu lima kausanga. It's just a fika set for your understanding. E ke kau fika lele yei makupuo kama ia ngō ilunga. A fai o mose o kalafaka i kai lea iwa lima. O alonga la iwa walu. Mea ngai ale, o lele fai kau o kuspa ia. E konu kau sanga i makua ia alonga ia mose. Sole. Just kidding. E lengi. Tanga tala iti tulou lenga i lunga o limang. Awa manguia i alo uroto. Hallelujah. Hamaila, ole kukula wali ia. O alona ma. Ai vai aku, ole mele le kupu. What they are doing, they are observing the leadership. They are learning something here when they see that the enemy runs. Why? Because his hands are up. Pai mai hera kala kuspa ia. Wa mamafari mo ko inga. Wa vai. Hallelujah. Hallelujah. Olonga winga. Pai mai. Ole umi anga ilunga. Ole umi fori nganga mangma lo isara elu. Awa mafarari mo ko inga. Olonga winga. Uai lalo. We really need hand. Aleo ke fiwa fai ka wa. Ele isanga kalanga fai ya. So le ya lu ku kuari. Mamaka ria. E kelela umaka. Can I take my pillow off that? Kelela umaka. And I wish you're not one of them. Sorry. Hallelujah. Ayaw ke fafe kaile makamakanga lea. They observe what is happening. E mawhaia ngā whao ngā o e whao ngā au. Ngei ka heo kalak ka heo this whole year, 5-10 years. Ale observing e ka uole me le whai. Learn something from what we are doing. E lea o inga e ka use me. Ole me se se nge ko se ka heo ko se fukalak. Why? We are not learning anything from what is happening. Anga observe Israel elu le makau tia le tua ia kupitu. They never complain when they hit the Red Sea. Says Moses, raise up the rod of God so that we can walk. Hallelujah. Anga ngo akwa yo mele nga me ma ko fasioki. Hallelujah. Hallelujah Lord. Ma ngai la wori ia. Amu ia e whape aku kusko inga le kuku mai kama. Boss. Hallelujah. E lei whai ei, o whai tau whape po, i se me inga whai ei, mose ia a rona mahuro. Ai whai mai, ua wa aina wali aina me le tupu, and they learn from there. Are you okay? Ka ua ia le soifua o ina o le loko. Inga ia awa inga i mau le pensing. Awa inga i mau me ai tulou. Ia worth mea uma. Ia maua i lau sila o lau si o manga o le atua. If not, complain mai ar kai au e po a le aso lai. Complain. Ai a whai o mea uma e te tanga i ei ma e lo ai le atua. Oka o kai. Peke whasanga i le whawhika uli, you see the victory. Because see God. I lo atu le atua. Hallelujah.
Ma ngai ale play lea. Pai mai a kopo o ke le tu ua. Oi, se ia e wha manuia. Mai. Hallelujah. Ke le tu ua se ia e wha manuia mai. Praise the Lord. Ua e eva. O le tātou te tino. E ke e eva tūlou. Ke vai foi. But what keeps me going, the will of God. The will of God. Leanga ua watu. Pamai ua watu a watu le maa. Ua tōi lalo. Ua wha nofo mai e la kai kai. Aia, tofu la ua o lesi le tūtau makau. O lesi le tūtau ngā vale. Ai si lunga. Lima o mose. Male tō le atua. Pero ngofo I le vale o stakai. Le matau kia o le atua malonga tō. Ai mangawa le atua e whaonga ia. Mose. Are you okay, church? O le manga o le atua e whaonga le sunga. Ma u fo I pea whai e sa sunga. E lau I ta whaonga le lotu. Please, don't waste our time. Look forward through the week. You look forward. Come on. I want to see Sunday. I say, I want for you Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Sunday. Same. You live according to the will of God. Ai nga le Sunday ya. E si kengi ni me son fua. E alu I mori mu le solua. Wala wale le solua. Oh, sorry. Ai fai o le tua kai mi uma. Oh, humble. Ha. E iei le loko ia ki oi. E ke ilo ai o sasi mea. Mai wha maulalo. E ngā fia I le tua I ka malo. Tā vika. Hallelujah. Mai lo tala tu spa ia. Ua. Lunga lima o mosi. Ma le tō le atua. O a inga ngoko le la. La e mangu ma lo a isara. Elu. Hallelujah. I thank God for this ministry. That's my heart. I say, anga le ai le vala awa le tua I o tātou mātua. O ke le tu I. Hallelujah. So I thank God for this ministry. E voi whai lau ka ele o loku uma. Are you okay? O ke le whewhe whai ka lalea? Ele o loku uma. E whai lau ka lalea. E se o ngor whale lea. E se o ngor isi whale. Hallelujah. Me foi o que faz, que é isso já o Congo fala. Langa bala awa wele tu mo fala le. O que faz sanga la ile tu, mo le me ai lau ile fala le bala awa ya wele tu. Hallelujah. Ua manu ma lo sauna elu. O ai le ngokto le la. Ai sea langa la ua ia ile so son. Ei united
They stand together. They observe and they see there is something needed to be done. Wala ko ai ako, malai loai, e le me fai, inga ia mangu ma loai pele, taua, church, pa kau sola. No, ngai loa la ko inga, ele inga kamai ki tulau, ngai loa la kamai o kulo. Oh, man. Alala mai lalo. Ko fula ua ma le lima ma le to'o le tua steal on Moses' hand. E le o le lima o le wali ia. Awa foi kai whape ngā, la ua la kue mai e kia ko. Ko pele to'o le tua ia Mose. Ai fia fai to'o, le fua ala le ngau ka. Ma le fau lenga kai. Hallelujah. Tu pel to le tu le au Mose. Ai ngati manga o mia oi. Ma inga ua ka observinga le polka la me le tua le. Au wala i ta inga. So that the battle can be won. Inga ia mangi malo, taua e oai oile. Hallelujah. Church, mana ole ole tua. Ia manguia oe, ia manguia. Ka ke manguia inga ua ka o ina i le fina ngalo o lea tua. Hallelujah. There are so many people love to be used. There are so many people love to be seen. But I want you to know, you need to observe what God is doing in your life and my life. Hallelujah. Pai mai leo le tua ia Mose. Kusi la le mele ngai lalo. Muli I think second from the last. Kusi lalo. Pa makalai ya linga o yo. Sua. O ke solo e sea le fa man tunga o Amaleka. Ile lalo tangi. Kau maua mai lau sila le tātou le finangalo le tua ia ki oema. We need to learn. Tanga leu fai mai le tua ia Mose kosi lalo wha makala. Ia leu inga le menga. I wha makala, ia awa o inga. Are you okay, church? I wish today you and I will learn something that the Holy Spirit will minister into your heart. Hallelujah. Kosi mawha makala ia Yosua. O ke soloi e sea. Le wha amana tunga o Amaleka i le lalo langi. La langa wha kau ngui o i ka malo fo lea. Le a kue la lalonga kumua i runga. Le fo waku le kau ngefu mai lau tjeno ka malo le. Malo mo le tupu i sala elu, Saulo. E mauan mua Samuelu, I think sulima. Hallelujah. A whai ele tua ia. Samuel. Alu ia Saulo. Pauma tia. Destroy them all. Pesa wele kala lea. Nga whai ele Saulo anga le tua i rinta. Upule ka kalangoa ngai kaya. Hallelujah. Ai ka lo foi a Saulo. Ele ilo e Saulo. E Saulo anga le tua nga faio. I will wipe them out. Le la wo fai Samuel, le tua ia Samuel. Samuel fai a Saulo alu.
pa uma tia, am, leka, everything. Mea uma. Praise the Lord. Ia le tala ngai ke sila fia. Pa le kongu le wala winga ngako inga kan wale uska. He is not observing the will of God. E le o inga i le fina ngalo le atua, ma le wala aua le atua i lona soi pua. Ta mai, na fili oe le atua e whaima, tupu o lona ngu. Ale ale meua e lafo ai ai le a fionga, Io, lafo ai. Na le winga ngakala, i le o inga. Ngakele i lo si pela le fionga le atua lenga, pa makala ku ia keia. Hallelujah. Loko kele. Awai ke fefe. I'm not scaring you. Tau le tau le lei i le fatu tua. Inga ua i oe lo loko, makari kongu lo loko, o le kei lo aku le mangu malo la i lea. Tua. Mea langa, leia se mem. Peke whaalonga kua ngā se mai lo ua ngā vale mo lo ka makau. Ea, ngā e whaasanga koe. Ya, si aku ilo lima. Hallelujah. Ai anga se mai lo ka ngako fe me sa i se. Se lo nga kale. Ai sia, ero observing ka uole afionga le tu so fu mo taula. Hallelujah. Ma ngai al kala Paulo la fai Filippi al mta po fa. Fai po iva. Pastor, please, fai fai o tu lo sunga fe ngai. Nga le ua kau. I dia mai le channel mele ki mai. O mea fo i wa o inai o tau. Ma o tau talia. Ma o tau whaalongo i ai. Ma o tau vai mai ai ia ta. I o tau whaia i lava mea. Ona ia te o tau leo le tua e ona le manuia. Wow. Wow. Ma ngai o kanale. O fai kaui. O mea fo i ua. Hawa o inai. Tātou. Ma tātou whaalongo ai. O lai tu si Paulo i oi. Na Filippi. Hallelujah. A lepi e whaasanga maile. Ngei. Ia kakou. Hallelujah. At the end of the day. Mga umiele o inga o tātou. Hallelujah. E alanga, nga umanga wha ulu whaia, o nga kuli le observe, pe fia masinga la la observe. Inga ia ngai loa whaile, nga luenga whaia onga. Awai le wha pe wha uloa sa uloa whaia onga loa, no. O ia, nga umarang whaia onga sa uloa. E ke laku la makamali me siu. Hallelujah. Praise the Lord. Church. Kele alofa le tu ya tatou. Esele alofa le tu ya tatou. Hallelujah. Ele se kama ikawar le tau. Tatou matua. But I thank God. O le ia a longa ma huloe. E kutua kue. Ka ua. Le ai ele o la wari ele o ka ua. Langa o le kala le anga kusimo ka ua di kai mingei. Ele fa ui fual va anga le I me ia mo ka ua. For us today. E ke maua o le. Momol ko niton tabus full. Ono anga ilalo siful matas. E ke mau ela ukana lea. Hallelujah. E ke mau ela ukana lea. Nga kukupu mea ia ile vaenga le la. Inga ia o ina oe maa u le aso le nei. For tomorrow. Pai mai le kalanga inga. Ina nei ta whaia fo ile mea nga whaia le vaenga le la.
Ale o inga la ka ua i le mea le la, e toe fai fo i e ta ua le mea na fai le vaenga le la. Hallelujah. Thank you, Jesus. Whaawa ole tai inga. Tau le tau le lei i le whatua tua. Ina ua maua e lau sila sila. O le manu Maa'ola lai lea tua. Whaamanuia lea tua i lau fina ngalo. I swafo Yesu. Ina atu gatu tama. Hallelujah. O lea fiongal na lea tua. Tolu tau sanga o tole la au. 3 years. Pai mai tala tu spa ia. E laku le makai le tau sanga. Le tau sanga. Le ai ma se fua. Mau ai. Pai mai le. Mau le. Ele. Ko ilalo. Ko ilalo. Naro fai le makai. Pai mai si leo. O lewa ia le. Patoa. Koe au mai kasia. Le nei tau sa. Te au ka poe. Ma koe ave iai. Pale le lele. Ale ai. Ona faia leo le mele te. Ina ngalo iai. Hallelujah. E uia o le fai le la au. Aua kilo i fai alo ka ika lama loko. O ia se fua o fia. Tau mawhai le atu. Do I bear fruit that the Lord wants to taste? And it is good. Le bangoa lea, o ke le fai aku lau sunga i ke sumai. Ai langona. Sau noa lea nganga ilo wa nganga i nei taia. Le bangoa le moe. A wha pefo i o le ke sau ninga nei. E ke le i malama i le me kau o le whaola tanga. O lo wa vangoa. E nei. E whai ai e su ma li i ma whaola i lo soifua. E tui na atu ai lo wola i le atua. Instead, o le pule ai la vo oe. Hallelujah. Thank you, Jesus. Tato chula. Hallelujah. Yeah. Oh, Lord. Yes. Thank you. Thank you. Ete tere mandara bashira mahai. Oya mama. Sotoya. Hallelujah. Ele umi le fao ngala susuma. Ele umi le fao ngala. Ale no atu ole atu. Ola ia te ia ma o tau. Yes. Sing. Fitalai mai a oe lali ao whanongo. Fitalai mai a su e su e mai oe i lo so o ha mai oe i au whaia ma le poto. Olha bem na te faça aí.
Afapeo lete tulai. Eke mangatue mafayelo malos. Langaule e fa mangatu maele ngai do wanga. There is someone standing, thinking that he can do it by his own strength. Listen, you can't. I can't. The only person can do it for you is Christ. Hallelujah. Hallelujah. Ola upula. Ola upulene. Ua o te hui na whagelei. Hallelujah. E whatonu tonu ai, le ala o te hui atu ai. Ave mawai e whaasusu ai, e whamalosi pe avai
If you want to pray for them, now langona titfia talo mola to follow loma yao ao ma etalo mai. Langona foi titfia sau tu yo na tafa tangata lea ma etalo ai. I want it to also melei. You can come and stand before the person you want to pray and pray for them. Yes. Hallelujah. That's good. Yeah. If your parents is here, your mom or father is here, young people, you can come and stand with them and pray for them. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Never know the lay I want if I tell what I tattoo, never know it may let to. Sala leo lotto. Fayman wheel lotto il fetalayo le tua e ala ilan au ona ni tayo. That's tala lotto. After man ni tayo. After ilo yai mai mato. Moni lava lau upu. E maualunga o wala. E maualunga o manatu. Malangona e o matu loto lau feta lai mai. Matu te wha maualalo i uluma. Wai alangona e o matu loto mafu angai. Toi a whano ilo matu wola. Wa apalo au e ala ilo feta lai mai a te matu. Tautale lau wha malo longa yu. Yai latu umalawa ni nei taia o manao miala tala. Father, I thank you for your promise. And I speak the gift of healing upon your people. Lau wha malo longa Mama tina latu uma matu uma ilele tayao aftaila matu utua kalo soi fua lau fio kalo mele matu te olai tuinatu ilatu uma lava o maumanuia Ina ia tino lau upu ilo latu wola.
ia tino lau upu i o mātou ola. Ina ia whaatino mai le whaatuatua lea, so that we can put faith into practice. Mātou te tau le taua le lei o le whaatuatua. Tau ma le iloa, tau ma le mautinoa, tau i le anganga o le fia ma le whaafitai. Te tala o mātou loto i le nei tai au. Tai lau whaamalo longa i o tangata. We love you, Lord. Havatu leo sau pati ia Yesu. So mai whaamanuia lo tua oi. E le lei Yesu. Ja, ia le atua i nei tai au. Tai lana upu e. Tātou le o le malanga. Au tātou iaia i nei malanga. Ia avanoa ea o ai ma o oina i tātou.
Nei fo I o le nei tala. Tu whaatasi tala ia. Le o ngā ia. Wana o le ngutu a mose. Ma le to'o nei le 5 mose. Isa la elu ia na aia ma feinu. Pa uma lola ia martala le siu. Ia wana o loa ia le atua involve ia ma oe. Tu ia mtatou. Wa le wo fo le 5 mose ia vai fo. Le ala u fa ngafu ile atua lo 5 te tango hatuli. So swani 5 mose. Ja, is er maar neo, nee talai. Ja, we like love tato, and how we put our faith into practice. Ja, tino maili fatu atua le tato te. Uma taimia na fia inua e vala au watu vala au mose ia saulu vai, tar pap saulu vai. Ja, wo o taimi fo iana le ai le tua oilunga. Ja. Fatoa e loa, le ai, God is with you, not always. Ile na o le atua na ya mose, le atua vo ina ia te oe. Ia ila taimi fai mai e o tatou langona, vo ngale, o aso whaingata. E le ai, o aso e, tino mai e le fatua tua, te iloa ia, le atua, le ia tatou. Vevo ila le ai, au mai e tatou, me tatou wola i leo langa le ne. Ia taimi tātou te complain. Ia ma tātou whai mai e whaingata leo langa. Tātou te leiloa. Te le atu le atua le ia te tātou. Lo so se mea lava tātou te whaasanga iai. Mana tua e tala sto ino vele sa ia. E oso hai masa. Ia o leo ngā fo i lao taimi e te whaasanga I me whaingata leo langa. Ia e te langona ia, tātou langona whaatasi. Ia, we have to learn how to fight. Tau le lei, au le taua lea, o le taua o le whaatua tua. Ia le lau au mai le upu mō tātou. Tia langa tā ua I o le me lea, mai fili. O le mana ia I o le pāti le o le upu o le atua. E iloa. E le ma whaina fili, oe pe a e le fili ai, oe. If you know you're a chosen child of God, te iloa o loa o yo tangata fili. Ia e tu a oso anu me te ni uma. Ela fia leo le watu ale upu ia lamu mai. Ela va aile iai e tātou te talo mona I o tātou tangata, ia ma tātou watu nuu, ia ma mea lai tupu wai, ua whaatanga I le atua. Na o la tau a lau te ilo, tau al whaatua tua. Lau te malama I mea lai tupu. Ia a o tangata I le malama I tau al whaatua tua. Ia lai le ilonga se me palau vale solo ai ma, Mahita solo ai ma mea whapena. But if we learn how to fight a good fight of faith, e te o me tingai, te whaalongo atu ai a me velang ili mea, te whaalongo aku kawhelo wafu, whapelea, so te whakaile li mangua ke maalili a wa vefo ilea mea, o te vela I leita e hau, whaamanuia le atua, a tailo sunga I whawhengainga, mo ngā luenga male, o nanga fo I le nei aso, watu I sa unua fo whailau tosi, male, male, whaltua ia ni tau, a Karen, maroni manwangu. Fei pero feka ku ia oe le wai ua whaari manwangu oe le ainga, ma naia tilo atu ai le alala mai o 5 le manu whapea sule. Oka stangata ingo ia 5. Tate fefe fua le te leo tangata e suafa ia. Ia e whaftai le atua ia u whaatau nuu manuia fo ia.
Pa mo mo ngol fa now. E o tatou wa futa ni yes. God be with you always. Yala tu atu fele tusi. Ya fet santala fa epel. Ya tatou wo foi lá. Será só